sama. baik bawaan Anda. Telepon dilarang merokok tidak berarti dari parkir kendaraan. Bagi penumpang yang hendak merokok, kami bersepakat untuk menuju area khusus merokok atau smoking yang telah disediakan. Jangan lupa Jangan nempel pagar. sudahnya. Pastikan bara api pada rokok Anda sudah benar-benar padam. Dan bawa puntung rokok pada tempatnya. Untuk mencegah penyebaran virus corona, kami menghimbau kepada